yang lebih mengetahui. Burung itu mengatakan, "Ya Allah, Engkau telah menghilangkan penglihatanku dan Engkau menciptakanku dalam keadaan buta. Maka berilah rezeki kepadaku, karena aku lapar." Tiba-tiba burung lain datang dan memasukkan belalang ke mulut burung yang buta. Setelah makan, burung buta itu berkicau lagi. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kembali bersabda, "Apakah kau tahu apa yang dikatakan burung ini barusan?" Allah dan Rasul-Nya lebih mengetahui. Burung ini mengatakan, "Segala puji bagi Allah yang tidak melupakan siapapun yang mengingatnya."